Les comptines. Amstramgram. Amstramgram, piqué, piqué, collégram, bourré, bourré, ratamtam, amstramgram. Lundi matin, l'empereur. Lundi matin, l'empereur, sa femme et le petit prince sont venus chez moi pour me serrer la pince. Mais comme j'étais parti, le petit prince a dit, puisque c'est ainsi, nous reviendrons mardi. Mardi matin, l'empereur, sa femme et le petit prince sont venus chez moi pour me serrer la pince. Mais comme j'étais parti, le petit prince a dit, puisque c'est ainsi, nous reviendrons mercredi. Mercredi matin, l'empereur, sa femme et le petit prince sont venus chez moi pour me serrer la pince. Mais comme j'étais parti, le petit prince a dit, puisque c'est ainsi, nous reviendrons jeudi. Jeudi matin, l'empereur, sa femme et le petit prince sont venus chez moi pour me serrer la pince. Mais comme j'étais parti, le petit prince a dit, puisque c'est ainsi, nous reviendrons vendredi. Vendredi matin, l'empereur, sa femme et le petit prince sont venus chez moi pour me serrer la pince. Mais comme j'étais parti, le petit prince a dit, puisque c'est ainsi, nous reviendrons samedi. Un canard a dit à sa canne. Un canard a dit à sa canne, ricane, ricane. Un canard a dit à sa canne, ricane, et la canne a ri. 1, 2, 3. 1, 2, 3, allons dans les bois. 1, 2, 3, allons dans les bois. 4, 5, 6, cueillir des cerises. 7, 8, 9, dans Pampagne, 9. 10, 11, 12, elles sont toutes rouges. Une souris verte qui courait dans l'herbe, je l'attrape par la queue, je la montre à ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. Je la mets dans un tiroir, elle me dit, fait trop noir, je la mets dans mon chapeau, elle me dit, fait trop chaud. Une poule sur un mur. Une poule sur un mur qui picote du pain dur, picotit, picota, trois petits tours et puis s'en va. Une poule sur un mur qui picorait du pain dur, picotit, picota, trois petits tours et puis s'en va. Dos, il a bon dos. Do, il a bon do, ré, rayon de soleil do, mi, c'est la moitié d'un tout, fa, c'est facile à chanter, sol, l'endroit où nous marchons, la, l'endroit où nous irons, si, c'est siffler comme un mêle. Et l'on en revient à do, do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Un siphon, fond, fond. Un siphon, fond, fond, les petites marionnettes. Un siphon, fond, fond, trois petits tours et puis s'en vont. Les mains aux côtés, sauter, sauter, marionnettes. Les mains aux côtés, marionnettes ont commencé. Il pleut, il mouille. Il pleut, il mouille. C'est la fête à la grenouille. La grenouille est à l'abri dessous son grand parapluie. Quand trois poules s'en vont au champ. Quand trois poules s'en vont au champ, la première va devant, la deuxième suit la première, la troisième va derrière. Quand trois poules s'en vont au champ, la première va devant. La cigale et la fourmi. La cigale ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue.
pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla créer famine chez la fourmi sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. « Je vous paierai, lui dit-elle, avant l'août, foi d'animal, intérêt principal. » La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. « Que faisiez-vous dans chaud ? Dit-elle à cette emprunteuse. « Nuit et jour à tout venant, je chantais, ne vous déplaise. Vous chantiez, j'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. » Le rat des villes et le rat des champs. Autrefois, le rat des villes invita le rat des champs d'une façon fort civile à des reliefs d'ortolan. Sur un tapis de Turquie, le couvert se trouva mis. Je laisse à penser la vie que firent ces deux amis. Le régal fut fort honnête, rien ne manquait au festin. Mais quelqu'un troubla la fête, pendant qu'ils étaient en train. Et la porte de la salle, ils entendirent du bruit. Le rat de ville détale, son camarade le suit. Le bruit cesse, on se retire, rend en campagne aussitôt, et le citadin de dire « Achevons tout notre oraux ». « C'est assez, dit le rustique, demain vous viendrez chez moi. » Ce n'est pas que je me pique de tous vos festins de roi, mais rien ne vient m'interrompre. Je mange tout à loisir. Adieu donc, fille du plaisir, que la crainte peut corrompre. Le corbeau et le renard. Maître corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître renard, par l'odeur alléchée, lui tient à peu près ce langage. « Eh, bonjour, monsieur du corbeau, que vous êtes joli. » Que vous me semblez beau, sans mentir si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent plus de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit, « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur, vite aux dépens de celui qui l'écoute. » Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y prendrait plus. Le lièvre et la tortue. Rien ne sert de courir, il faut partir à point. Le lièvre et la tortue en sont un témoignage. Gageons, dit celle-ci, que vous m'en atteignez point sitôt que moi ce but. Sitôt êtes-vous sage? Répartit l'animal léger, ma commère, il vous faut purger avec 4 grains d'élobore. Sage ou non, je parie encore. Ainsi fut fait. Et de tous deux, on mit près du but des enjeux. Savoir quoi, ce n'est pas l'affaire, ni quel juge l'en convainc. Notre lièvre n'avait que 4 pas à faire. J'entends que ce qu'il fait, lorsque près d'atteint, il s'éloigne des chiens et renvoie aux calandes et leur fait arpenter la lande, ayant dis-je du temps du reste pour brouter. Pour dormir et pour écouter, d'où vient le vent, il laisse la tortue. Allez son train de sénateur, elle part, elle s'évertue, elle se hâte avec lenteur. Lui cependant méprise une telle victoire, tient la gageure à peu de gloire. Croit qu'il va de son honneur, de partir tard, il broute, il se repose, il s'amuse à toute autre chose, qu'à la gâcheuse, à la fin, quand il vit que l'autre touchait presque au bout de la carrière, il partit comme un trait, mais les élans qu'il fut vain, la tortue arriva la première. Eh bien, lui cria-t-elle, avais-je pas raison? De quoi vous sert votre vitesse, moi l'emporter? Et que serais-je si vous portiez une maison? Sur le pont d'Avignon, sur le pont d'Avignon, on y danse, sur le pont d'Avignon, on y danse tous en rond, les beaux monsieur font comme ça. Et puis encore comme ça, les belles dames font comme ça,
et puis encore comme ça. Sur le pont d'Avignon, on y danse, sur le pont d'Avignon, on y danse tous en rond. Les soldats font comme ça, et puis encore comme ça. Les blanchisseuses font comme ça, et puis encore comme ça. Les cordonniers font comme ça, et puis encore comme ça. Les paysans font comme ça, et puis encore comme ça. Sur le pont d'Avignon, on y danse, sur le pont d'Avignon, on y danse tous en rond. Les boulangers font comme ça, et puis encore comme ça. Les vignerons font comme ça, et puis encore comme ça. Les jardiniers font comme ça, et puis encore comme ça. Sur le pont d'Avignon, on y danse, sur le pont d'Avignon, on y danse tous en rond. Il pleut, bergère, presse tes blancs moutons, entends-tu le tonnerre, bergère, vite talons. J'entends sur le feuillage l'eau qui tombe à grand bruit, fuyant, fuyant l'orage, voici l'éclair qui luit. Courons, courons, bergère, vois-tu briller là-bas, le toit de ma chaumière, il nous abritera. Voici notre cabane, la porte va s'ouvrir, ma mère et ma sœur Anne viendront nous accueillir. Bonsoir, bonsoir ma mère, ma sœur Anne, bonsoir, j'amène la bergère près de vous pour ce soir. Qu'on mène dans l'étable ces brebis, ces agneaux, et mettons sur la table l'étage des fruits nouveaux. On soupe, on rit, on chante, l'orage s'est calmé, l'amitié touchante unit ses cœurs charmés. Bientôt la bergère, lasse, se ferme les yeux, s'endort dans sa chambrette et fait un rêve heureux. Savez-vous planter les choux? Savez-vous planter les choux à la mode, savez-vous planter les choux à la mode de chez nous? On les plante avec le pied à la mode, on les plante avec le pied à la mode de chez nous. On les plante avec le genou à la mode, on les plante avec le genou à la mode de chez nous. On le plante avec le doigt, à la mode, on les plante avec les doigts, à la mode de chez nous. On les plante avec le coude, à la mode, on les plante avec le coude, à la mode de chez nous. On les plante avec le nez, à la mode, on les plante avec le nez, à la mode de chez nous. On les plante avec la tête. À la mode, on les plante avec la tête. À la mode de chez nous. Mage des rois mages. De bon matin, j'ai rencontré le train de trois grands rois qui allaient en voyage. De bon matin, j'ai rencontré le train de trois grands rois dessus le grand chemin. Venez d'abord les gardes du corps, des gens armés avec 30 petits pages. Venez d'abord des gardes du corps, des gens armés dessus leur juste au corps. Depuis deux grands chars dorés de toutes parts, on voit trois rois modestes comme des anges. Puis sur un char doré de toutes parts, trois rois debout parmi les étendards. L'étoile luit et les rois conduits par long chemin devant une pauvre étable. L'étoile luit et les rois conduits par les longs chemins devant l'humble réduit. Ô fils de Dieu qui naquit en ce lieu, ils viennent tous présenter leur hommage. Qui naquit en ces lieux, ils viennent prendre trésor vœux.
De beaux présents hormis encens y vont offrir. Ô maître tant aimable, de beaux présents hormis récents y vont offrir. Ô bienheureux enfant de Dieu, souris. Colchic dans les prés, colchic dans les prés, fleurissent, fleurissent, colchic dans les prés, c'est la fin de l'été. La feuille d'automne emportée par le vent, en ronde monotone tombant, tourbillonnant. Nuages dans le ciel s'étirent, s'étirent, nuages dans le ciel s'étirent comme une aile. Châtaignes dans les bois se fendent, châtaignes dans les bois se fendent sous nos pas. La feuille d'automne emportée par le vent, en ronde monotone tombe en tourbillonnant. Et ce chant dans mon cœur murmure, murmure. Et ce chant dans mon cœur murmure le bonheur. En passant par la Lorraine, en passant par la Lorraine avec mes sabots, rencontrer trois capitaines avec mes sabots. Ils m'ont appelé vilaine avec mes sabots d'ondaine, viens lolo, avec mes sabots. Je ne suis pas si vilaine avec mes sabots, puisque je ne suis plus vilaine avec mes sabots, puisque le fils du roi même avec mes sabots d'ondaine, ha ha ha, avec mes sabots. Il m'a donné pour étrenne avec mes sabots, il m'a donné pour étrenne avec mes sabots, un bouquet de marjolaine avec mes sabots d'ondaine, ho ho ho, avec mes sabots. S'il fleurit, je serai reine avec mes sabots, s'il fleurit, elle sera reine avec mes sabots, s'il meurt, je perds ma peine avec mes sabots d'ondaine, ho ho ho, avec ses sabots. Au clair de la lune, au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume pour écrire un mot. Ma chandelle est morte, je n'ai plus de feu. Ouvre-moi ta porte pour l'amour de Dieu. Au clair de la lune, répondit, je n'ai pas de plume, je suis dans mon lit. Va chez la voisine, je crois qu'elle y est, car dans la cuisine, on bat le briquet. Au clair de la lune, l'aimable Lubin frappe chez la brune, elle répond soudain. Qui frappe de la sorte, il dit à son tour, ouvrez votre porte pour le dieu d'amour. Au clair de la lune, on n'y voit qu'un peu. On cherche la plume, on cherche du feu. En cherchant de la sorte, je ne sais qu'on trouvera, mais je sais que la porte se referma. Quand nous chanterons le temps des cerises, quand nous chanterons le temps des cerises, et gai rossignol et merle, mon cœur seront tous en fête. Les belles auront la folie en tête, et les amoureux du soleil au cœur. Quand nous chanterons le temps des cerises, sifflera bien le merle, mon cœur. Mais il est bien court le temps des cerises, où l'on s'en va d'eux cueillir en rêvant des pendants d'oreilles. Cerises d'amour aux robes pareilles, tombant sous la feuille en gouttes de sang. Mais il est bien court le temps des cerises, pendant de corail qu'on cueille en rêvant.
Quand vous en serez au temps des cerises, si vous avez peur des chagrins d'amour, évitez les belles. Moi qui ne crains pas les peines cruelles, je ne vivrai point sans souffrir un jour. Quand vous en serez au temps des cerises, vous aurez aussi des peines d'amour. J'aimerai toujours le temps des cerises, c'est de ce temps-là que je garde au cœur une plaie ouverte. Promenons-nous dans les bois, promenons-nous dans les bois, pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait, mais comme il n'y est pas, il ne mangera pas. Loup, y es-tu? Que fais-tu? Entends-tu? Je mets ma chemise, je mets ma veste, je mets mes chaussettes, je mets mes bottes, je mets mes lunettes, je prends mon fusil, j'arrive. Sauvons-nous, promenons-nous dans les bois, pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait, mais comme il n'y est pas, il nous mangera pas. Aux marches du palais, aux marches du palais, aux marches du palais, y a une tant belle fille, l'on l'a, y a une tant belle fille. Elle a tant d'amoureux, elle a tant d'amoureux, qu'elle ne sait lequel prendre, l'on l'a, qu'elle ne sait lequel prendre. C'est un petit cordonnier, c'est un petit cordonnier qui a eu la préférence, l'on l'a, qui a eu la préférence. Et c'est en la chaussant, et c'est en la chaussant qu'il fit sa confidence, l'on l'a, qui fit sa confidence. La belle, si tu voulais, la belle, si tu voulais, nous dormirions ensemble, l'on l'a. Nous dormirions ensemble dans un grand lit carré, dans un grand lit carré, parfumé de lavande, l'on l'a, parfumé de lavande. Aux quatre coins du lit, aux quatre coins du lit, un bouquet de pervenches, l'on l'a, un bouquet de pervenches. Dans le mi-temps du lit, dans le mi-temps du lit, la rivière est profonde, l'on l'a, la rivière est profonde. Tous les chevaux du roi, tous les chevaux du roi, pourraient y boire ensemble, l'on l'a, pourraient y boire ensemble. La belle, si tu voulais, la belle, si tu voulais, nous dormirions ensemble, l'on l'a, nous dormirions ensemble. Et nous serions heureux, et nous serions heureux, jusqu'à la fin du monde, l'on l'a, jusqu'à la fin du monde. Nous n'irons plus au bois, nous n'irons plus au bois, les lauriers sont coupés, la belle que voilà ira les ramasser. Entrez dans la danse, voyez comment on danse, sautez, dansez, embrassez qui vous voulez. La belle que voilà ira les ramasser, mais les lauriers du bois, nous les irons les couper. Non, chacun à son tour ira les ramasser, si la cigale y dort, il ne faudra pas la blesser. Le chant du rossignol viendra la réveiller, et aussi la fauvette avec son doux gousier. Et Jeanne la bergère avec son panier blanc, allant cueillir la fraise et la fleur des glantiers. Cigale, ma cigale, allons, il faut chanter, car les lauriers du bois sont déjà repoussés.
entre dans la danse, voyez comment on danse, sautez, dansez, embrassez qui vous voulez. Vive le vent! Vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver qui s'en va tout en soufflant dans les grands sapins verts. Oh, vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver. Boule de neige, jour de l'an et bonne année grand-mère. Vive le vent! Thank you.